Assalamu alaikum, Seeju Bantaŋ Kuruu Kafoo aniŋ m baadiŋ lamoyirilaalu, m be ali kontoŋ na. Yoo, ka a yitandi ali la ko n ka émission muŋ ke, muŋ keta Seeju Kutoo ti, ɲiŋ ne mu cinquième émission ti. Yoo, n na keebaa muŋ mu Amadu Tijaani Jallo ti, n toomaa, responsable de la commission famille et santé. Bii ŋa wo le invité naŋ pour n niŋ a ye kacca Seeju Bantaŋ Kuruu la kuwo la aniŋ i la projet la. Yoo, bituŋ m be diyaamoo dii la n na keebaa faŋo la, Amadu Tijaani Jallo, a fanaŋ ye i présenter. Bon, keebaa, diyaamoo be i bulu. Assalamu alaikum. Baadiŋ Seeju Bantaŋ Kuruu, m be bee kontoŋ na, m be bee jayi la, m be bee tentu la. Ka bo kafoo ɲaatonkoo la muŋ keta Amadu Kulibali ti, mamburoolu, lamoyirilaalu, Seejunkoolu, m be bee kontoŋ na, m be bee jayi la, m be bee tentu la. Nte too mu Amadu Tijaani Jallo ti, moolu ye n loŋ, faŋ-faŋ ye n loŋ wo too la, doolu ye n loŋ Eti Jallo too la. Donc, wo too fuloolu, wolu le be n kaŋ bituŋ, n niŋ wolu le ka taa. Donc, Bantaŋ Kuruu Kafoo, biriŋ seruŋ be a kuwo kunna. Kafoo loota kuwo kamma, a loota kuwo miŋ kamma, wo le ɲiŋ ti, ka Seeju la, a la avancée, a la développement, a la ɲaatonkayaa taa, kafoo loota pour ka wo le dandaŋ, ka a sansaŋ, ka a bula a nooma. Wo loŋ kafoo la objectif ti. Donc, n ye a londi wo le kamma. Ok, d'accord. Yoo, comme ali ye a moyi ɲaamiŋ, ate le mu Amadu Tijaani Jallo ti, moolu ye a loŋ muŋ na, a faŋo ye a fo ɲaamiŋ, comme a faŋo ye a fo ɲaamiŋ, Eti Jallo. Donc, ate le ye présenter, ate le mu responsable de la commission famille et santé ti. Yoo, bituŋ saayiŋ, n niŋ a be kaccaa commencer la, nte mu Amadu Maane le ti, nte le mu responsable de la commission communication et relations publiques, Seeju Bantaŋ Kuruu. Yoo, comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, ɲiŋ ne mu n na cinquième émission ti. Yoo, bii bituŋ, Eti be a expliquer la ali ye le, Seeju Bantaŋ Kuruu la kuwolu bee, a be a expliquer la ali ye, aniŋ i la projet mu muŋ ti, aniŋ i be a ke la ɲaadii le fo projet réaliser. Yoo, n na keebaa, bituŋ, question foloo mu ɲiŋ ne ti. Alitelu la mission mu muŋ ne ti, en tant que responsable commission famille et santé, alitelu la mission mu muŋ ne ti Seeju Bantaŋ Kuruu la création kono? Yoo, a baraka. I ye a fo ɲaamiŋ, i ko, nte la commission mu dimbaayaa le ti, muŋ taata dimbaayaa la karoo la, aniŋ muŋ taata jaatakendeyaa la karoo la. Yoo. M be a commencer la dimbaayaa la karoo la. Ano dimbaayaa, niŋ moo taata, dimbaayaa ka commencer daamiŋ, niŋ moo ye musoo ɲiniŋ. Niŋ baluwo to i dammaa maŋ tara jee to doroŋ, i ye musoo taa, i ye wo laa i faŋ kaŋ doroŋ, dimbaayaa commencer la wo le to. Bituŋ niŋ Ala naata a harijee diŋo la, bituŋ dimbaayaa si commencer, a ka woyoo. Bituŋ dimbaayaa la woyoo waatoo, musoo be siti la doroŋ, moolu be jaatakendeyaa kuwo commencer la. Duwaalu bi naa la, i be a fo la, ali maa dunoo ɲiimaa jii la, donc, wo le be n dundi la directement jaatakendeyaa la karoo la. Donc, ntelu la commission la dookuwo mu muŋ ne ti, dimbaayaa la karoo la aniŋ jaatakendeyaa la karoo la. Donc, dimbaayaa a la foloo dulaa, muŋ keta dindiŋolu ti. N na commission semboo be wo le kaŋ. Aniŋ muŋ keta labaŋ dulaa ti, niŋ fondinkeyaa banta, n dunta keebaayaa kono. Donc, a munta ko problemolu nke soto, dindiŋolu, m be dandaŋ na ɲaamiŋ fo i ye meŋ, aniŋ keebaalu niŋ i futata temboo doo to, m be dandaŋ na ɲaadii le fo i la keebaayaa i si a timmandi kuŋ ke. Donc, nte la commission wo loŋ a la nafaa ti. Donc, niŋ i ye a juubee, commission loŋ muŋ ye a loŋ ko, a niŋ commission bee le ɲanta dookuwo ke la, parce que a ye commission bee le maa. Donc, niŋ muŋ ko dindiŋyaa, biriŋ dindiŋyaa fo fondinkeyaa, donc fondinkeyaa kono, munnu jaatoo be kendeyaariŋ, wolu be débrouiller noo la i faŋ ye le. Mais m be munnu maakoyi la, wo le munnu ye a loŋ ko saasaa be i bala le pour que i la, doolu niŋ saasaalu ka wuluu le. Donc, doolu niŋ saasaalu ka meŋ ne, doolu niŋ lanjuroolu ka wuluu le. Donc, wolu sotota maakooroo la fondinkelu kono. Mais commission la dookuwo a keta dindiŋyaa karoo la ka bo dindiŋ doomaalu minnu ye a loŋ ko i be taa la fondinkeyaa kaŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i futata sanji 15 ka taa keebaayaa kaŋ. Donc, niŋ ŋa a comprendre, wo le mu ɲiŋ ti, donc, a ye génération saboo bee le maa, dindiŋolu, fondinkewolu, aniŋ keebaalu. Exactement. Voilà. D'accord. Yoo, kumoo seneyaata le, m be continuer la hani bii, A.T. Jallow. Ɲininkaaroo fulanjaŋo mu ɲiŋ ne ti, comment dirais-je, Seeju Bantaŋ Kuroo faŋo, Seeju Bantaŋ Kuroo, n ɲanta foloo la nuŋ wo le faŋo la nuŋ. A la importance o faŋo mu muŋ ne ti, Seeju Bantaŋ Kuroo, biriŋ a loota, a la importance o faŋo muŋ ne na a loota? Yoo, i ye a loŋ Bantaŋ Kuroo, wo loŋ too ti ɲamundiyaa la, mais kafoo loŋ. Donc, kafoo duŋ, kuu kiliŋ wo le mbendi, wo loŋ Seeju la kanoo ti. Donc, Seeju la kanoo duŋ, kuu loŋ muŋ ye a loŋ ko, il faut que n ŋa a expliquer jaŋ to, parce que doolu wuluu wo le ye sii saatee kono, doolu wuluuta jee le ye bata kunjuroolu saaree jee to, doolu futuu wo le ye sii saatee to, doolu dookuu wo le ye sii jee, doolu fenke ɲinoo la, kayiri ɲinoo wo le ye sii Seeju, parce que Seeju mu saatee ti muŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a juubee, Casamance keloo la karoo la, a keta saatee ti muŋ ye a loŋ ka tenkunta, doolu la saatee to, i maŋ i sentir en sécurité, bii wolu bee keta Seejunkoolu ti. Donc, Seeju la kanoo, wo le ye a tinna ɲiŋ association loota, et puis, a keta kuu le ti muŋ ye a loŋ ko, jamaanoo kono saayiŋ, saatee moolu be janjandiŋ ne, moolu be domo kinoo le bulu. Domo kinoo duŋ niŋ a ye faayidaa wo daa, i be wo le to. Mais i si tara duniyaa kara wo kara to, Seeju kuwo niŋ Seeju kuwo ye i kuu muta, i hakkiloo ka tara i kaŋ ne. Niŋ i ye a je moo be banta la, a be laa la, a be siinoo la, i si a loŋ ko a loŋ ne ko koomoo be tenkundiŋ ne. Koomoo kuwolu be sooneyaariŋ jee le. Donc, ntelu mu taamalaalu le ti, taamalaalu niŋ Seejunkoolu fanaŋ, i bee le be a kono, doolu be siiriŋ Seeju le, doolu be siiriŋ Senegal kara doo la, doolu be janjandiŋ duniyaa kono. Donc, ntelu bee le ko, kafoo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko, moo wo moo bii i ye a je, a niŋ a la famille loŋ. Donc, a ka a buloo dundi a la famille kono le. Moo wo moo ye a je bii fanaŋ, a niŋ a la dimbaayaa loŋ, a niŋ a la baadiŋolu, a ka a buloo dundi i koto le. Mais n ko le ko, niŋ n ye n faŋ kafu ɲoŋ ma, a be a tinna la le, n semboo ye futa daamiŋ muŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ te futa noo la jee to. Parce que niŋ n ye n semboo kafu ɲoŋ ma doroŋ, n si siyaa. N be siyaa la doroŋ, n si semboo soto. N be semboo soto la doroŋ, n si futa noo dulaalu to muŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ walla moo fula ye a loŋ ko i dammaŋ te futa noo la jee to. Donc, wo le ye a tinna n ye Bantankuroo ɲiŋ kafoo ɲa a londi. Doolu bi jee to, maakoorilaalu be i bulu le, mais doolu bi jee i la maakoorilaalu fanaŋ, moolu minnu ka wuli i la kuwo la pour que i maakoyi fanaŋ semboo ka dooyaa le. Donc, Bantankuroo loota le pour que i si a juubee noo moolu minnu ye a loŋ ko, wolu le faŋo soolata maakoyiroo la, maakoyiroo si futa noo wolu ma. Ok. D'accord. De toute façon, i ye a fo ɲaamiŋ wo le mu, moolu be janjandiŋ karoo bee la, bii a ye a tinna faŋo, bii jamaa bi jee sanji 20, sanji 30, i maŋ ɲoŋ na nouvelolu moyi, i maŋ ɲoŋ je. Donc, ɲiŋ Seeju Bantankuroo ye a tinna bii bee funtita ɲoŋ kaŋ. Donc, n bee kafuta ɲoŋ ma ka n semboo kafu n ko ŋa Seeju la saatee la développement, ŋa n buloo kafu ɲoŋ ma fo n se feŋ ke noo jee to. Donc, wo le, comme i ye a fo ɲaamiŋ, wo le mu. Donc, hani bii n be continuer la kaccaa la, i ye kumakaŋo muŋ fo, vraiment a seneyaata le, ŋa a miira, moolu ka n lamoyi, i be kuu muta la jee le. Donc, ɲininkaaroo sabanjaŋo mu ɲiŋ ne ti, saayiŋ, alitelu be a ke la ɲaadii ne, ali la commission, ali be a ke la ɲaadii ne pour alitelu la objectif o mu muŋ ti, ali la objectif o, comme ali be a ke la ɲaadii ne fo ali ye wo atteindre. Saayiŋ mu, n ye ite ɲininkaa wo le la pour i ye wo expliquer moolu be lamoyiroo la. D'accord. Ntelu la commission la objectif o, comme n ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, fo ko ka n semboo ke dindiŋolu la karoo la, ka i maakoyi, niŋ keebaalu la, wolu le maakoyiroo la, parce que fondinkeyaa si ke ɲaa wo ɲaa, wo te i faŋ samba noo la. Objectif olu la karoo la, association mu muŋ ne ti, n ka futa ɲoŋ ma le, donc kafoo maŋ ke ko ka a fo ko, M be bo la ɲoŋ na kuu kamma le, mais association ka marcher cotisation le la. Donc, wo ɲiŋ ti ka m buloo fayi ɲoŋ kaŋ. Association la semboo, a la semboo la waroo, a be a faŋo le bala, a be a faŋo le bala. Donc, pour que association ye semboo soto, il faudrait que cotisation wolu ye tara fenkoo la. Parce que niŋ i be jiki la, feŋ wo feŋ niŋ i be a ke la, i ka jiki i faŋ ne la. Tooɲaa. I ka jiki i faŋ ne la foloo, janniŋ i be jiki la, janniŋ i be jiki la doo la. Donc, association ka marcher le, comme toutes les associations, a ka marcher cotisation le la. Donc, cotisation niŋ wo ka duŋ normalement, i si objectif olu fixer noo, minnu ye a loŋ ko i si ke noo. Donc, m buka objectif olu réaliser la, m buka réaliser la wo ɲaama. Bon, saayiŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko cotisation te a tinna noo la ǹ ye régler noo, wo dulaa to loŋ m fanaŋ be maakooroolu ɲininkaa la, munnu keta coopération la karoo. Munnu keta coopération la karoo la, ka association niŋ kuu doolu minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ mu deemaarilaalu le ti, ntelu buloo te futa noo la daamiŋ, n ye kata wolu fanaŋ na pour que n ye a juubee noo, niŋ n niŋ wolu fanaŋ ka futa noo, n si taa noo, m buloolu si futa noo mintoo le. Comme ɲiŋ ONG quoi. Comme ONG, si, comme ONG. ONG aniŋ coopération entre les différentes structures. Parce que si tara noo Italie le, aniŋ i ye partenariat soto. Donc, wo partenariat kono, i ka ɲoŋ échanger fenkoolu la, dookuulaalu la, minnu keta infirmière ti, walla formation, walla ɲiŋ hôpital doo, parce que ntelu bi jaŋ Europe le, Europe mu société de consommation le ti. Donc, niŋ i ye matériel o saŋ, a maŋ ke ko ka a fo ko matériel o, parce que a ka marcher le doroŋ, tant que a ka marcher doroŋ, n be a tu la jee le. Non, niŋ i ye matériel o saŋ, taŋo le ka tara a la. Donc, wo waatoo niŋ wo siita doroŋ, i ka a remplacer le. Donc, niŋ i ye a remplacer, doolu ka sola matériel la, i be a fo la, n be a remplacer la, n te a waafi noo la parce que fenke public o loŋ, donc n si a dii noo ONG le la, walla association, n si a dii noo wolu le la, wolu ye a juubee i be a ke la ɲaamiŋ. Donc, ntelu, wo dulaa to loŋ, on a un papier à jouer. Donc, wo le n ka miŋ fo i ye, ntelu te futa noo la daamiŋ, n ye kata doolu la minnu ye a loŋ ko niŋ n katata wolu la, n buloolu ti futa. Ouais, ouais, petit à petit, quoi. D'accord. Ka kumoo seneyaata le, vraiment, n be i remercier la faŋ fo a kumoo seneyaata. Bari hani bii maŋ bandi le, n be kaccaa continuer la. Ɲininkaari naaninjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti, alitelu la commission muŋ keta famille et santé ti. Commission i niŋ i la projet loŋ, i ye munnu envisager. Bituŋ alitelu la commission muŋ keta santé et famille ti, ali ye projet jumaa ɲoolu le envisager pour saama kamma? N ye a fo i ye ɲaamiŋ, ntelu la, n na projet muŋ envisager, wo le ɲiŋ ti, dindiŋolu la karoo la. Wo le ka a fo moolu ye petite enfance. Dindiŋyaa mu période ti muŋ ye a loŋ ko, dindiŋo a buka souci soto. Ate tuluŋ doroŋ ne ka tara i kuŋ kono. Donc, dindiŋyaa mu wo le ti. Ate mu période muŋ ye a loŋ ko dindiŋo maŋ a loŋ muŋ mu problème o ti. Donc, wo dindiŋolu ka maakoyi tulundaŋolu to. Donc, petite enfance olu ka maakoyi tulundaŋolu to. Wolu mu projet le ti minnu ye a loŋ ko, wolu, ça va être dans le temps. Munnu keta keebaalu la karoo la ti, moolu minnu ye a loŋ ko, parce que niŋ i futata sanji 15, niŋ i futata wo to, i keta kee ti, i keta musu ti, à partir de 45 ans déjà, problème meseŋolu si commencer. Niŋ a maŋ ke vision la karoo la, muŋ keta i ɲaa ti. I ɲaa si diyaa ɲaa wo ɲaa, mais niŋ i be keebaayaa kaŋ, i ɲaa si talaa. Donc, wo karoo la, munnu keta ka moolu maakoyi lunetoolu to. Parce que i si moo doo je la, a kuŋ ka a dimi, a maŋ ke ko a fo ko a be saasaariŋ ne, saasaa le be a bala, mais a ka effort muŋ ke, parce que a ɲaalu maŋ beteyaa baake, pour que ka a maarii ka i maakoyi lunetoolu to, i si i ɲaa je muŋ na. Moolu minnu ye a loŋ ko i keebaayaata fanaŋ, taamoo si koleyaa i ma, bekiyolu si i nafaa, walla ɲiŋ chaise roulantolu ka i ɲiniŋ, ka i samba seeju pour munnu solata a la. Wolu mu matériel ti munnu ye a loŋ ko, muŋ keta bekiyolu ti, chaise roulantoo ti, i buka moo soo a la. Wolu c'est du matériel muŋ ye a loŋ ko niŋ i solata a la, i ye i fuu a la, niŋ i ye bandi, i ye a seyindi. I si moo je, a siŋo ye kati, bekiyo ye a manke, niŋ bekiyo be lopitaanoo to, parce que a maarii semboo te a la. Ate bekiyo saŋ noo la, i ye a fuu bekiyo la. Niŋ a siŋo kendeyaata doroŋ, a ye bekiyo seyindi naŋ. C'est comme ça. Donc, il y a le petit matériel, minnu ye a loŋ ko, wolu, à chaque fois que ce sera possible, si le budget le permet, m buka i saŋ na le, n ka i distribuer, parce que muŋ keta hani Lunetoolu doroŋ na karoo la, n ka exemple le dii, lunetoolu doroŋ na karoo la, i si moo je a ka lunetoolu duŋ bii, janniŋ sanji 4 a ka lunetoolu muŋ duŋ wo te a nafaa la. Donc, il faut que a ye lunette doolu, degré doolu ɲiniŋ. Donc, ate fanaŋ ka muŋ utiliser, doo si soolaa noo wo la, parce que maakoyiroo mu ɲoŋ deemoo le ti. Donc, niŋ a ka rotation ke, muŋ soolata muŋ na, i ye wo dii a maarii la, wo mu kuu bete baa le ti. Wo mu petit matériel la karoo le ti. Matériel baa la karoo la, munnu ye a loŋ ko ntelu te futa noo la jee to, parce que munnu keta appareil ti pour ka yeloolu analyser. Sédhiou mu saatee le ti muŋ ye a loŋ ko niŋ moolu saasaata, saasaa be saasaa to, i ka obligé le ka bo saatee kono. Donc, niŋ n na jaaral buŋolu to, wolu ye matériel soto muŋ be a tinna la que niŋ i soolata feŋ wo feŋ na, a keta analyse olu ti, i si a ke noo i ye jee to le, a keta mammographie olu ti, parce que musoo niŋ a futata sanji 15, il faut que i ka sunjolu juubee, les cancers du sein là, a ka tiɲaari jamaa le ke, a maŋ ke Sédhiou dammaŋ ti, duniyaa bee kono. Donc, c'est des choses muŋ ye a loŋ ko c'est très important, fo ka a juubee. Aniŋ muŋ keta faŋ, janniŋ dindiŋo be wuluu la faŋ, ka ke musu konomaa to doroŋ na a la suivi o ti, ka scanner o taa, ka dindiŋo kono juubee kono to. Jaŋ déjà, niŋ kono be musoo la déjà, niŋ i ye a juubee, i si a fo i ye ko, fo dindiŋo be kendeyaariŋ ne, fo a maŋ tara kendeyaariŋ. Fo aniŋ saasaa be wuluu la le, fo a te wuluu la. Donc, n be société le kono muŋ ye a loŋ ko, i maŋ lafi kuu ye kumpa. Dindiŋo na, janniŋ a be wuluu la, i be a fo la i ye fo a be ke la kewo ti, fo a be ke la musoo ti. C'est des choses muŋ ye a loŋ ko i ɲanta i loŋ na le, i ɲanta futa la le. Donc, a ka a tinna le déjà, hani i be feŋo saŋ na dindiŋo janniŋ a ka wuluu, i si a loŋ i be muŋ saŋ na, aniŋ i maŋ tara muŋ saŋ na. Donc, il y a des choses muŋ ye a loŋ ko n si saŋ noo, le petit matériel, il y a des choses muŋ ye a loŋ ko n te saŋ noo la, ɲiŋ matériel baalu muŋ ye a loŋ ko on sera obligé ka i ɲini dans le cadre de la coopération. Et puis, comme i ye a fo ɲaamiŋ wo le mu, et puis, ali la commission ye action doolu ke le avant, donc, ko bambandi, muŋ be n lamoo la, muŋ keta ali appareil muŋ donné, muŋ keta ɲiŋ tensiomètre ti, ali la commission le doolu feŋ ke le. Donc, comme i ye a fo ɲaamiŋ bituŋ, ɲaato la fanaŋ matériel jamaalu be feŋ ke la le, Sédhiou soolata muŋ la. Donc, doomaŋ doomaŋ no. Yoo. Niŋ a bota wo to, n be continuer la hani bii, n maŋ bandi de. N be continuer la hani bii, ka i ɲininkaa, ali la ɲiŋ projet, ali ye muŋ bee envisager teŋ. Donc, ali la plan d'action, c'est-à-dire comment faire pour réaliser vos projets, vos plans d'action. N lafita i ye wo le expliquer domondiŋ. C'est bien vrai que i feŋkoolu question soota ɲoŋ kaŋ ne domondiŋ, mais pour apporter beaucoup plus de précision, n lafita le ali la plan d'action, i ye wo le feŋ ke, comment faire pour réaliser vos projets. Donc, je reviens là-dessus. Bon, je crois que j'en ai parlé en partie, mais bon, d'une autre manière. Ouais. Plan d'action mu ɲiŋ ne ti, ko le petit matériel, ce sera constant, on achètera le petit matériel annuellement, en fonction de la disponibilité des fonds, le petit matériel. Donc, les lunettes, les béquilles, les trucs. Parce que saatee a ka kafu ɲaamiŋ, taŋo ka passer ɲaamiŋ fanaŋ, keebaalu ka siyaa wo ɲaama, dindiŋolu ka siyaa wo ɲaama, donc population ka évoluer wo ɲaama. Donc, le matériel, nous, on est sûr que c'est pas suffisant, le petit matériel là. Ouais, ouais. Et niŋ i ye a juubee, muŋ keta tensiomètre ti, le petit matériel pour ka diabète gérer niŋ sukuroo, glycémie o, a la seloo niŋ a la jiyo, des choses comme ça. C'est des trucs muŋ ye a loŋ ko moolu niŋ i ka baluu le. Ce n'est pas une action, il y a des actions qui sont ponctuelles. Mais il y a des actions qu'on doit suivre, c'est dans le temps. C'est dans le temps. Donc, on fait avec. Quand tu as des cas de maladies chroniques, i niŋ a ka baluu le. C'est des choses muŋ ye a loŋ ko a buka jaara. Wolu niŋ wolu ka taa. Donc, le fait aussi que la vision des gens, ça diminue. Parce que c'est constat jamaa la, parce que même en dehors de l'association, il y a des choses qu'on fait, muŋ ye a loŋ ko, c'est pas au nom de l'association, mais c'est individuel. Mais il y a beaucoup qui rentrent dans ce cadre-là aussi, muŋ keta Donc, dans le temps, il y a des choses qu'on doit pérenniser. Ça doit être, tant que l'association existe, ça doit se faire. Maintenant, il y a des choses muŋ ye a loŋ ko ça prendra plus de temps. Comme les matériels là, ça dépendra de la disposition des uns et des autres et de comment les faire. Et il y a autre chose aussi, muŋ ye a loŋ ko, des cas d'urgence, comme mes situations muŋ kono au niveau de de l'association. Ouais. Par exemple, on s'est trouvé ɲinaŋ, ɲiŋ jankaroo muŋ be keriŋ, a ye duniyaa kuwolu bee le compromettre. Donc, on est obligé de nos plans habituels. Feŋ wo feŋ muŋ ye a loŋ ko fonctionnement normal o, ɲinaŋ ǹ ye a jenkendi le pour que ka ɲaa tiliŋ COVID-o la. Donc, wo COVID-o la, nous, au niveau de l'association, on n'a pas pu réagir à temps, mais il n'est jamais trop tard pour bien faire et on sera toujours là. Donc, ça, COVID-o ye ɲinaŋ, a ye programme bee, a ye bee chamboulé le. Donc, ce qui fait que ça devient une priorité qui s'impose. Donc, il faut faire face à cette émergence et à cette situation. Bon, on en a parlé en réunion, toi tu le sais. Donc, on s'est donné des délais pour que les mesures barrières ke renforcées et ke maintenir. Parce que le cas du Covid aussi, c'est pareil. C'est pas parce qu'il y a des masques une fois que ça suffit. Il y a des masques, il faut les jeter. Il y a des masques, au bout de certaines heures, ils ne servent plus à rien. Donc, c'est des choses, on va essayer de travailler pour essayer de maintenir dans la limite du possible ces mesures barrières-là. Effectivement. Ouais. Vraiment, c'est ça. Aduŋ, déjà, comme i ye a fo ɲaamiŋ, wo fenkoolu bee, wo commission, presque, ɲiŋ situation, wo ye a tinna, donc, wo commission doolu bee la dookuwo arrêté ta bii, presque bii, ali la commission, wo le be en action. Donc, bituŋ, wo le mu ɲiŋ ti, avec toutes les autres commissions, ka m buloo kafu ɲoo ma loŋ. Donc, pour que vraiment, ali la ɲiŋ objectifolu, n se atteindre noo. Yoo, vraiment, m be i remercier la, grand Etu, du fait que i ye i la haajoo bula i naata i dankuŋ n na ɲiŋ émission la. M be i remercier la faŋ faŋ. Mais janniŋ m bi taa la, m be i ɲininkaa la fanaŋ, quel serait votre mot de fin pour conclure notre entretien là? I be muŋ ne fo noo la Sédhiou Bantankuru moolu ye aniŋ lamoyirilaalu fanaŋ? I la mot de fin. Voilà, Bantankuroo to, bon, c'est une association muŋ ye a loŋ ko a commencé ta le, le plus difficile, wo le dadaaroo ti. Dadaaroo koleyaata le. Tiɲaaroo feeyaata le. Niŋ i ko ɲiŋ feŋo tiɲaa, tiɲaaroo feeyaata le. Dadaaroo koleyaata le, donc, il faut que ka taakun taakun ɲoo fee, ka doomaŋ doomaŋ ɲoo fee. Parce que association la, a be comme dindiŋo, i buka wuli bii bii, i ye taama bii bii, i ye bori. Non. Donc, a be wuli la le, a be siyoo nikiŋ na, a be ŋunuma la, a be wuli la, a ye loo, a ye taama taama a faŋ ye, fo a siŋo ye bambaŋ, fo a ye boroo ke. Donc, m be futa la le. M be futa la le. Ce que je vais demander aux membres, c'est un peu de patience. Et puis, c'est bon d'envisager, ka projet baalu envisager, mais i ye projet ndiŋolu ke muŋ ye a loŋ ko n si ke noo, n ye réaliser noo rapidement. Wo le be n bambandi la, wo le be n renforcer la, wo le be crédit dii la n na. Et wo le be a tinna la fanaŋ, niŋ crédit be jee doroŋ, i be a je la moolu ka kata naŋ. Donc, niŋ moolu ka kata naŋ doroŋ, i be a je la semboo le kafu. Niŋ moolu be kafu la doroŋ, i be a je la saŋo be sooneyaa noo la le. Donc, n lafita wo le fo la moolu ye, et que, donc, ali maŋ a ke la ɲaato kuu ti. M bee bi jaŋ ne, kuu kiliŋo le m bee bendi, donc, niŋ kuu kiliŋo m bee bendi noo, donc, n si taa noo le, ɲa ɲoŋ buloo muta, ke taa, et puis, niŋ n kafuta, m be ɲoŋ kaŋ, n si futa noo dulaa jaŋ ne. N lafita wo le fo la moolu ye. Ala barka. Ok, abaraka grand Etu, abaraka faŋ faŋ, vraiment, kumoolu seneyaata, et puis tout est clair. Encore une fois, m be i remercier la vraiment, i la disponibilité ka naa participer ɲiŋ émission la. Bituŋ m be duwaa la le vraiment, m be ɲiŋ situation muŋ kono, ali la commission fo ali si ali la objectif o atteindre dans de très bonnes conditions. Vraiment, Sédhiounkoo le sewo, Sédhiou, hani muŋ maŋ ke Sédhiounkoo ti, moo bee sewo ali la loo la quoi. M be i remercier la faŋ faŋ. M be, comment dirais-je, muŋ be n lamoyiroo la fanaŋ, m be moo bee remercier la. M be président remercier la, aniŋ a noomalankoolu bee. Donc, m be a fo la i ye ko merci beaucoup. Fo sila doo, inchallah. Ok. Ok.